Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen. All right. As e don be like that now, make I just behave. Point of correction, I go safe say for Warri, we no know swag. I no blame am. For am to come Lagos, come dey abuse Warri, say we no know swag. You no know say we Warri na we be swag. Swag na our body for the rain. Swag na we get am. Na my mama take know. No think that woman no dey starch. All my clothes starch all when I dey small. Even when shakers and gabardine dey reign, sha. Make we dey observe well when we hear in-laws. No be say I dey fear, I be full Warri boy. I no dey fear. E just good make you observe. As I hear Warri, we dey find out where for dey happen. When e happen, now you go know say I be Warri boy. We no dey fear. If e happen here, twa, the one take run, you no go believe. Just get to observe. We Warri, we no dey. Kay Bakassi dey come talk. Say we dey talk. Warri no dey carry last. Warri no dey carry last. President come from Bayelsa. Him wey come from, how dem dey call am? East. Anybody, any of your family or your people don worse? We are close. Come here, dey come talk. Warri no dey carry last. How many una dey carry? Okay, behave o. No dey also take this thing personal. I respect this guy, Phyno. And dem put all this the MI for problem. The MI wey dey rap. That bad boy did it. Guy come and take Igbo. Alamatumbu, ya, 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 yo, yo. For full Lagos, the guy dey speak Igbo. I wanna change it. I know this one now, they dey shout, "Hey, one, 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 one." Now I come know say Lagos is no man's land. Pepsi, Rhythm Unplugged. Anything can happen.